Ɛni yettunefk ad yili wassaɣ n tuzuft si tefli neɣ si deffir? Wagi d assaɣ nniḍen. Afli neɣ deffir d agman iseg d-itteffeɣ lewsex, mačči i wakken ad ikcem kra. Yal tikkelt ara tekcem tuzuft n wergaz neɣ ayen nniḍen di tefli, yezmer ad yejreḥ umkan-nni, ad yernu uẓrem ameqqran akked iẓuran idammen yellan di rriḍa-nni n daxel, axaṭer rqiqit mliḥ. Ma yella-d wayenni, ad tejreḥ yerna ad tceqqeq rriḍa-nni n daxel. Imiren, lvirus yellan ad yizmir ad yekcem ɣer lǧetta, dɣa ad d-ilin waṭṭanen am sida. Rriḍa-nni n daxel tettwaxleq-d akken i d tarqaqt beɛmada, iwakken ad tejbed aman-nni n lewsex, dɣa ad yishil asufeɣ-nsen ɣer berra. Am wakken i tettɛawan aẓrem ameqqran di ccɣel-is. Ɛni iwulem ad tesɛuḍ assaɣ n tuzuft si tefli? Ad ken-ǧǧeɣ, d kenwi ara yeddmen leqrar.